тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым. Сөөлгү үеде тыва дылдың, тыва дыл кырынга арыг чугааланырының азы ол тыва дылывысты кадагалап, камгалап арттырарының дугайында айтырыг чидигленип келген. Ол айтырыгның чидигленип келген чылдагааны болза, бистиң дылдың эдилекчилери тыва чоннуң аразында чамдык сөстерни шын эвес ажыглап турарындан улам чидиг апарган деп болур. Чамдык чижектерни чугаалаар болза, мындыг. Чижээлээрге, катап деп сөстү бижиирде картап, каттап кылдыр ийи т бижип турар. Шынында, шын бижилгезин болгаш шын чугаалаарын алыр болза, катап деп сөс болза наречие, чаңгыс т-биле бижиир, дагын база катап деп утканы илередип турар. Чижээлээрге, бо черге ам база катап келдим дээн болза, чаңгыс т-биле бижиир. Катап-катап чугаалап тур мен дээр болза, база чаңгыс т-биле бижиир. А бир эвес картап деп ол сөстү чугаалаар чүве болза, утказы көңгүс аңгы апаар, ол дээрге кылдыныг илереткен, кандыг-бир чүвени кежинден картаар, кежинден адырар дээн уткалыг, чижээлээрге, картошканы картаар дээн уткалыг. Чамдыкта чамдык бистиң аныяк ыры күүседикчилерин дыңнаарга, «Картап-картап сени сактып олур мен» деп ырлап турар боор аан. Ынчап кээрге, ол картап-картап канчап кижини сактыр боор, ынчангаштың ол сөстү шын кылдыр бижип, шын ажыглап өөредири чугула деп бодап турар бис. А картаар деп сөстүң бир утказы болза, картадыр азы картыг дээн уткалыг болза, ол чижээлээрге, ном даштадыр дээн болза, номну картадыр, карт кылып аар, номнуң дашты хирленмезин дээн уткалыг. Ынчангаш ол картап деп, ыр деп үжүктү немеп бижиири, немеп чугаалаары шуут шын эвес деп чүүлдү сактып аар болза эки. Чижээлээрге ам, чамдык таварылгаларда катап деп сөстү ийи т-биле бижип турар. Бир эвес ийи т-биле бижиир болза, каттап деп көңгүс утказы аңгы сөс үнүп кээр, чижээлээрге, тайгаже үнгеш, каттап чиир-дир. Азы арыгже киргеш, кызыл каттап аар-дыр дээн болза, кат чыып алгаш кээр. Кат чыыры деп мындыг, кат чыып алгаш кээр-дир деп билиишкинни илередип турар, кылдыныгны илередип турар. Ынчангаш катап деп сөстү ам бир катап, ийи катап, үш катап азы хөй катап деп уткада ажыглаар болза, чаңгыс т бижиир деп сактып аар болза, сактып алыры чугула. Тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым.